Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle mor, simli bir slime nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Umarım güzel bir slime olur, sayım olur. Yanımda bir konuğum var, Ece diye bir arkadaşım var. Merhaba, ben Ece. Bugün mor simli slime yapacağız. Evet, benim Ve mor simim yoktu. Ece'den istedim ve sağ olsun bana da verdi. Ama çok fazla kullanmak istiyorum. Aynen, çok fazla kullanmamaya çalışacağız. Zaten çok yetecektir bize. İsterseniz malzemeleri sayarak başlayalım. Ece saysın bizlere. Bu mor simimiz. Evet. Bu borakslı suyumuz. Bu da arkadaşlar bundan ya kırtasiyelerde sıvı tutkal alabilirsiniz ya da İstanbul'dan zıp zıp oyun jeli sipariş edebilirsiniz. Ve burada bir kaşığımız ve bir kasemiz var. Evet. İsterseniz yapmaya başlayalım. Ece de bana yardım edecek. Başlayalım. 3 Kapat. Evet, başlıyoruz. Şimdi zıp zıp oyun jelimi koyarak başlayacağım. Ben simli borakslı. Tamam, bakarız. Ben sana derim. Onu şey yapma. Yavaşça koyacağım. Fazla koymadım mı gibi geliyor. Yeterli. Yani tutkalından çok fazla gitmesini istemediğim için küçük küçük yapıyorum. Hem kameraya da sığsın diye aynı anda da. Kutularıma, poşetleri de sığsın diye ayrıca da. Ay kapandı. Arkadaşlar şey yapacağız. Dün benim kanalımda da takip edebilirsiniz. Kanalımın adını size aktaracağım. Daha yeni açacak. Ben de ona yardım edeceğim. Şimdi mor simimi döküyorum. Ay. Öyle mi dökmeseydin keşke. Böyle döküyorlar. Çok az daha dökeceğim. Tamam. Yeterli herhalde. Evet, Karıştırınca görürüz. Wow, çok güzel. Arkadaşımla şu an aynı şeyi taklit ettik. Evet. Farkında mısın? Borakslı suyumuzdan ben koyacağım. Ama çok yavaş koy, tamam mı? Biraz iyice karıştırayım. Çok az bir şey daha dökeyim. Daha çeyreği zaten. Merak etme. Ay. Tamam. Tamam, Daha yeter. fazla dökmeyin. Çünkü çok fazla benim gözüm kanalımda yok. da şey yapacağız. Slime mı? Hı. Tamam. Borakslı. Beni de davet Tamam. edersin herhalde. Olur. Arkadaşlar bu çok güzel bir rengi var. Yakından bir göstermek istiyorum sizlere. Bekle. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Ya mor simli slime yapmak çok güzel. Melis'le yapmak çok güzel. Evet, şimdi kameramızı düzeltelim. Evet. Şimdi boraksız suyu dökebilirsin Ececiğim. Yavaş yavaş. Biraz dök. Tamam, yeter. Jelleşmeye başladı. Bakın. İyice karıştırıyorum. Biraz daha dökeyim mi? Çok az daha dök. Dök. Tamam. Ay tamam. Galiba borakslı suyu biraz fazla oldu gibime geliyor. Olur mu ki? Oluyor. Tamam. Biraz daha dökelim. Şöyle ben bir ayarlayayım. Arkadaşlar bunu masaya koyup belki şey yapabiliriz, gösterebiliriz, oynayabiliriz. Evet. Belki yine Melis'in renk gıdalarından bir tane daha yapabiliriz bugün. Evet, ben bugün bir video daha çekmek istiyorum ve bu videomda şöyle olsun istiyorum. Bir tane mor simli ve bir tane de pembe simli ojelerden bir bardaklarda yapmayı düşünüyorum ama bardaklarım da işte neyse bir bardak bulmaya çalışırım ben, belki plastik bir şeyler bulmaya çalışırım. Belki de çalışırız. Ya da tek bir tane renkte yapabilirim. Belki bardağım yetmezse. Çünkü bardaklarımız vardı. Bir sürü plastik güzel ama işte birisine verdik. O yüzden neyse işte görürüz. Evet. Şöyle yakın kameraya alayım. Evet arkadaşlar. Sen Ece biraz boraks at istiyorsan.
Kamera sallanıyor çünkü sabit değil. Ben tutuyorum. Tabletten olduğu için tamam yeter çok döktüm. Çok döktük ama olsun. Neyse ben bir şeyler yaparım. Sen tutsana Ececiğim. Şu an. Evet güzel. İyice karıştırıyorum. Biraz küçük oldu dedim zaten. Ama yine de gayet güzel. Arkadaşlar şu an şey oldu. Mor simli bir garip oldu. Ben kanalımı açınca Melis'i de davet edeceğim. Çok güzel bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Evet challenge'lar da yapacağım ben kanalımda bu arada. Yani yüzümü göreceksiniz. İnşallah bugün yaparız onu çünkü benim yüzümü de gör. Şöyle biraz daha kaldır tableti. Sonra Melis'in annesi kim? Ne? Melis'in annesi. Bir kere Melis de annesiyle çeker bir tane. Belki yani. Ama belki. Evet şuna bakın. Biraz daha bırakacağım, daha dökmeyeceğim. Çünkü kendim kıvamı getirmeye çalışacağım, elime alacağım falan. Şu an hiç güzel bir sesi yok. Bana göre tabii size göre olmayabilir. İleride belki Melis Kamerayı güzel tut. belki Melis slime havuzu da yapabilir. O da belki yani kesin değil arkadaşlar. Çok az kaldı. Evet sonra Kamerayı oynayacağız. bir normal yapalım istersen. Bekle. Evet arkadaşlar. Kamerayı tutarken hep slime oldu tablet. Neyse temizleriz. Çok az bir şeyler Slime oldu mu? Olmuş. yapışmasın diye boraks dökeceğim. Sonra ellerimize krem süreceğiz yapışmasın diye. Arkadaşlar şu an mor sim o kadar güzel oldu ki inanamazsınız yani. Okay. Burada olmak isteyenler çok şanslı. Aslında Hoppi TV, Oyuncak Hava TV falan da slime yapıyor. İzleyenler vardır belki. Onların yanında olmayı birçok kişi istiyordur. Burçin abla gibi mesela öyküyle slime yapmak. Güzel yani. Ben isterdim gerçi onların yanında olmayı. Ona bakılırsa ben de isterdim. Ünlü bir kanal sonuçta. Şöyle bir gördüğünüz üzere oldu. Ay beni görmüyor. Ha, pardon. Şöyle biraz çok azıcık döksem mi ya da dökmeyeyim ya. Zaten krem süreceğiz. Şu tabağı şöyle alalım. Arkadaşlar biz birazdan geliyoruz. Elimize krem sürüp geliyoruz. Bay bay. Evet arkadaşlar slime'ımız çok güzel oldu. Ben elime krem sürdüm. Ece arkadaşım da şimdi sürmeye gitti. Sürecek ve gelecek. Bakın. Kamerayı biraz kaldırayım ki görün. Böyle bütün mutfağı göreceksiniz ama. Olsun. Şöyle ayarlayayım. Oldu sanırım. Neyse bir durdurayım geliyorum arkadaşlar. Evet biraz oldu sanki. Sonra bunları pipetle şişireceğiz. Kayıyorum arkadaşlar. Ben de yetişmek için Melis çıkacak mısın acaba? Tamam. Arkadaşlar Dur kameranın geçme. ben Arkadaşlar geçerim bakayım. Arkadaşlar çok güzel siz de evde yapabilirsiniz istediğiniz gibi. Kırtasiyelerden arkadaşlar böyle şey alabilirsiniz. sıvı tutkal. Evet sıvı tutkal alıp üstüne o tutkal kadar su dökersiniz. Dediğim gibi olabilir. Versene bir şey yapacağım. Bu pipetler niye? Yapacağım. Şişireceğiz. Balon yapacağız. Neyi? Slime mı? Hı hı. Arkadaşlar slime balon yapacağız. Bakın. Hatta başlayalım bile. Ne dersin? Hadi. İkişer böleyim arkadaşlar. Biraz elime Ay yapıştı. balon. Çok fazla krem sürememişim elime demek ki. Ben sürdüm maşallah. Fazla bile sürdüm baksana. Al bakayım. Ben pipetimi aldım. Nasıl yapacağız? Şimdi Ece kendi tarafında yapsın. Ben burada sizlere göstereceğim. Nasıl yapacağız? Şu Onu kasesi söylesene. alalım şuradan. Hı. Evet şimdi Ece beni izle. Öğren. Şöyle. Heh. Çok fazla yüzümü görmeyi istiyorum da. Ups olmadı. Yüzüm gözüküyor mu? Aa, gözükmüyor.
Ay oluyordu. Ben çok kocaman yapıyorum arkadaşlar yaptığım slime'larla. Dur bir yer. Şurası açık bak. Melis biraz daha bu tarafa getirsene. Ha, şurası çıkmış gördüm. Görmüyorum. Ha tamam. Hadi. Hiç. Hadi bak. Arkadaşlar balonumuz büyüyor. Ops. Nerede ya? Ops. Arkadaşlar isterseniz şişirebilirsiniz böyle. Çok güzel oluyor. Ben elime biraz daha mı krem sürsem ki? Elime yapışıyor. Ay biraz bu da yapışıyor. Ay. Arkadaşlar şöyle göstereyim ben size. Ay Şöyle. ben de alayım. Arkadaşlar. Ay yapışıyor. Ay. Kız. Arkadaşlar maşallah mega büyüklüğünde açtım Melis. Evet arkadaşlar sıra bende. Yapma sırası bende. Tamam yap bakalım. Ay, Ben dur. de oynuyorum. Ay. Ya Melis sen bir hazırlasana ya. Ben hazırlamayı bilmiyorum. Neyi? Şu hani balon yapacağız ya şuralarına falan sokuyorsun. Şuradan kapatı. Bekle. Şişir. Kafan gözükecek. Şişir. Biraz saçların gözüküyor ama. Bak. Ya. Arkadaşlar böyle bir şey oldu. Elime geldi. Ay çok güzel. Evet arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Evet, Abone olmayı eğer unutmayın. beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Eğer soru cevap videoları çekmemi istiyorsanız sorular sorabilirsiniz yorumlardan. Instagram şeyi. Yok yorumlardan sorabilirsiniz istediğiniz soruları. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye. Ben tam başlayacağım.